bai aboni yang ulang koinai kini ham konongkai nokoi tangdi jesini siklarok nang sanai especially jesini tabuk siklarok drugs bai kubului tongerok angbo no sanai drugs sawai nijini jibono nosto takladi borok muni sungai sini mutairok suno mo langmari roka borok muni suni enjoy kladi drugs hai manino phekjana hai manino sawai nijini jibono kundi nosto takladi second tekesa kok gai keseng mal khumsal ngerok bike salongai thon gari salongai thon sini especially sikra serero pasha helmet thubia over speed limit tongya la high speed bike salogo abo hajebo gobang ma sini sikra rok langma sohoi tongo angbo nobo koinai nong yo langma nong yo jibon no haino magna tar hodi borok muni songai mutara rohmani borok muni songai na enjoy khai thang jaisi nong yo langma no bike accident thuyei truck sawi thuyei abo haje magna ta khladi okobno kasana musongo paisako musungno sanai sini baba goria sana hinebo phaya nungna hinebo phaya sini didale khakla hima borona nese phayo paisako monoko kasana monok jotone enjoy khaji ham konkan no kibun thani ani barasa kok samani korona paikha